Черетлӗ эрне вӗҫленсе пырать, эппин, иртнӗ кунсене пӗтӗмлетмелли вӑхӑт та ҫитрӗ. Тахҫанах курнӑҫман ҫынсем пӗр-пӗринпе тӗл пулсан мӗн пирки сӑмах пуҫлаҫҫӗ-ха? Паллах, чӑн малтан ҫанталӑк ҫинчен, унтан вара сывлӑх ҫинчен ыйтса пӗлеҫҫӗ. Ҫанталӑкӗ ку эрнере шеп тӑчӗ, уйрӑмах ҫӗр ӗҫченӗшӗн лайӑх пулчӗ вӑл. Тыр-пул пуссинче хир карапӗсем татти-сыпписӗр ишрӗҫ. 450 яхӑн комбайн тӗш тырӑ пухать. Талӑкӑн кашни саманчӗпе туллин усӑ курма тӑрӑшаҫҫӗ ҫӗр ӗҫченӗсем. Кӑҫал пурӗ 291 000 ытла гектар ҫинче тыр-пул ҫитӗнтернӗ. Пӗлтӗрхипе танлаштарсан ку 26 000 гектар ытларах. Тухӑҫӗ савӑнтарать. Тӗш тырӑпа пӑрҫа йышши культурӑсене гектартан вӑтамран 36,6 центнер пухаҫҫӗ. Пӗлтӗр 28,5 кӑна пулнӑ. Ял хуҫалӑх министерствинчен пӗлтернӗ тӑрӑх, чи пысӑк тухӑҫ ҫӗрпӳсен пӗр гектартан 54 центнер. Трак тӑрӑхӗнче те 50 центнера яхӑн тӗш тырӑ тухать. Етӗрне тӑрӑхӗнче вара кашни гектартан вӑтамран 40 центнер тӗш тырӑ пухаҫҫӗ. Ку та республикӑри чи лайӑх кӑтартусенчен пӗри. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ ҫак эрнере Етӗрне районӗнче пулчӗ. Уй-хирти ӗҫсемпе паллашнӑ май Тури Ачакри Ленинская искра хуҫалӑха та ҫитсе килчӗҫ манӑн ӗҫтешсем. Аса илтерем, ӑна 43 ҫул ытла Чӑваш Енӗн хисеплӗ ҫынни, пӗтӗм ҫӗршывӗпе паллӑ ҫӗр йӗркелӳҫи Аркадий Айдак тытса пынӑ. Пурнӑҫра шухӑшӗсемпе, ӗҫӗсемпе темиҫе утӑм, темиҫе ҫул маларах пынӑ ҫын, теҫҫӗ Аркадий Айдак ырӑ ятне аса илсе ӗҫтешӗсем. Вӑл тӑван тӑрӑхӗнче юлса пыракан Ленинская искра хуҫалӑха ҫӗклесе ӑна ҫӗршыв шайӗнче аталантарнӑ. Тӑван тӑрӑхри вӑрмансен лаптӑкне сарнӑ, ҫӗнӗ кӳлӗсем, пӗвесем тунӑ. Ҫак ырӑ пуҫарӑва ентешӗсемпе ӗҫтешӗсем, унӑн ҫулӗпе утакансем ӗмӗр-ӗмӗр асра тытаҫҫӗ. Аркадий Павлович ӗҫленӗ 43 ҫул, 64-мӗш ҫултан 7-мӗш ҫул таран ӗҫлени, ӑна пирӗн халӑхра калаҫҫӗ эпоха Айдака тесе. Действительно эпохальный ӗҫ тунӑ. Ӑна малалла та чӑваш халӑхсем, чӑваш ученӑйсем, чӑваш ертӳҫисем малалла та туса пырасса шанас килет. Аркадий Павлович ял хуҫалӑх ӗҫченӗсемпе ытти ҫынсен пурнӑҫне ҫӑмӑллатас тесе чунне парса вӑй хунӑ. Икӗ шкул, пылчӑкпа сипленмелли больница, санатори, клуб, тӗрлӗ ыйтупа кирлӗ сӗнӳ паракан хресченсен пӗрлешӗвне хута янӑ вӑл. Колхозра вӑл ӗҫе тем тӗрлӗ аталантарса пынӑ. Учитель пулнӑ май халӑха, колхозниксене воспитани парасси ӗҫӗ те, спорт ӗҫӗ те, ҫут ҫанталӑк халь эрозипе кӗрешесси те пурте пӗрле пулса пынӑ ӗҫсене. Мӗнле только вӑл ӗлкӗрсе пынӑ ҫавна ҫырма. Аркадий Павлович палӑкӗпе вил тӑприйӗ умӗнче ырӑ сӑмах калакан чылай пулчӗ. Унӑн пӗлтерӗшлӗ ӗҫӗсем республикӑна тивӗҫлӗн аталантарма май панӑ. Ҫӗр ӗҫӗн йӗркелӳҫи хӑй хыҫҫӑн палӑрмалли йӗр хӑварнӑ. 1984 ҫулта вӑл Тури Ачак ялӗнче чӑваш хресченӗн кил-йышӗн музейне те никӗсленӗ. Унта пирӗн халӑхӑн аваллӑхӗ упранать. Ӗлӗкхи ӗҫ хатӗрӗсемпе тумтирсем пирӗн тӑрӑхри куракансене ҫеҫ мар, ытти ҫӗршывран килекенсене те кӑсӑклантараҫҫӗ. Паян та ял хуҫалӑх ӗҫченӗсем Аркадий Айдак пурнӑҫа кӗртнӗ ҫӗнӗлӗхсемпе вӗренсе пыраҫҫӗ. Шӑпах Етӗрне районӗнчи ӗҫлӗ ҫулҫӳревре пулнӑ май Чӑваш Республикин ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Артамонов, ҫавӑн пекех ҫӗр ӗҫӗн специалисчӗсем Етӗрнери фермер хуҫалӑхӗн ертӳҫисемпе, ял тӑрӑхӗн пуҫлӑхӗсемпе тӗлпулу ирттерчӗҫ. Унта районӑн малашнехи аталанӑвне, ҫӗрпе тухӑҫлӑ усӑ курмалли, тӑпра пулӑхне лайӑхлатмалли, патшалӑх пулӑшӑвне илмелли майсене сӳтсе яврӗҫ. Ҫамрӑк специалистсене ял хуҫалӑхӗн ӗҫӗнче ытларах курас тесен вӗсем валли тивӗҫлӗ майсем туса памаллине палӑртрӗҫ. Хӑмла пахчисене пӑхса ҫаврӑнтӑмӑр ҫавӑн пекех. Пӗрремӗш хут кӑҫал ку территоринче хальччен 24 гектар ҫинче хӑмла туса илнӗ пулсан, кӑҫал Ленинская искра хуҫалӑх ҫитес вӑхӑтра 34 гектар патне ҫитерес енӗпе ӗҫлӗ. Пӗрремӗш хут ҫак нумай ҫул хушшинче ҫак территоринче Мускавран килнӗ инвесторсем хӑйсен хӑмла пахчисене лартма пуҫланӑ. Хальлӗхе инвесторсем 4 гектар ҫӗрпе ҫеҫ усӑ курнӑ-ха. Ҫапах ҫитес икӗ ҫул хушшинче вӗсем 40 гектар ҫӗр лаптӑкӗ ҫинче ӗҫлеме пуҫламалла. Симӗс ылтӑна тирпейлессине тухӑҫлӑрах пурнӑҫлама районта хушма техника туянма та палӑртнӑ. Сывлӑх пирки сӑмах тапратас пулсан, паян кашниех кӑшӑллӑ вирус сӑмахсене аса илет. Кулленхи лару-тӑрӑва тишкерсен ӗҫ-пуҫ лайӑхланни палӑрать. Изоляцирен иккӗмӗш тапхӑра тухни спорт лапамӗсемпе кану ҫурчӗсене уҫма май пачӗ. Анчах унта Чӑваш Енре пурӑнакансем ҫеҫ ҫӳрееҫҫӗ. Тӗпрен илсен вӗсем кӑшӑллӑ вирусран сывалнисене, юн ҫаврӑнӑшӗпе тата сывлӑш тухманнипе ҫыхӑннӑ вӑраха кайнӑ чирсемпе аптракансене йышӑнаҫҫӗ. Тӗплӗнрех кун пирки эрнекун Чӑваш Ене кӑшӑллӑ вирусран сыхлама йӗркеленӗ штабӑн черетлӗ ларӑвӗнче калаҫрӗҫ. Алина Сусметовӑна сӑмах. Штабӑн иртнӗ ларӑвӗнче Мускав тӗслӗхне мала кӑларса кӑмӑл тӑвакансене пурне те тест тумалли пирки пӗлтернӗччӗ. Ҫак эрнере Чӑваш Енри лабораторисенче коронавирус пуррине пӗлес тӗллевпе 900 ытла тӗпчев тунӑ. Ку малтанхи эрнеринчен 300 тест сахалтарах. Ҫак кӑлтӑк ҫитес эрнере пулмӗ. Кӑшӑллӑ вирус ернипе ерменнине палӑртакан теста малашне кӑмӑл тӑвакансене пурне те тӑваҫҫӗ. Шупашкарпа Ҫӗнӗ Шупашкар хулисенче чӑрмав ҫук. Нумай вырӑнта тест тума май пур. Районсенче те ҫак ыйтӑва татса параҫҫӗ. Малашне эрнере 2 хутчен райцентрти сыватмӑшсенче ҫынсем коронавирус пуррипе ҫуккине пӗлме пултарӗҫ. Ку эрнере ушкӑнпа вирус ҫаклатнӑ тӗслӗх пулман. Шупашкар районӗнчи Кӳкеҫри ваттисемпе сусӑррисен интернатӗнче паян карантин вӗҫленет. Улатӑрти Атратьри психоневрологи ҫуртӗнче ҫурла уйӑхӗн 16-мӗшӗнче чарусем пӗтеҫҫӗ. Роспотребнадзор ӗҫченӗсем социаллӑ ҫуртсене малалла та тӗрӗслесех тӑрӗҫ. Ку эрнере Красноармейски салинчи автостанцире кӑшӑллӑ вируспа ҫыхӑннӑ йӗркесене тытса пыманнине палӑртнӑ. Кунта дистанцие пӑхӑнмаҫҫӗ, дезинфекци ӗҫӗсене ирттермеҫҫӗ иккен. Мобильлӗ ушкӑнсем яланхиллех ҫула тухаҫҫӗ. Тӗрӗслев ку эрнере сахалтарах пулнӑ, анчах кӑтартӑвӗ курӑмлӑ. Суда ҫитекен хутсен йышӗ пысӑкланнӑ. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев Канаш районӗнчи пулӑм пирки сӑмах хускатрӗ. Кунти космонавт ача-пӑча кану лагерӗнче 5 хутчен туй кӗрлеттернӗ. Олег Алексеевич килте лармалли тапхӑр вӑхӑтӗнче вӑрман юмахӗсӗр пуҫне Чӑваш Енре пӗр лагерьте ӗҫлеменнине каларӗ. Регион ертӳҫине муниципалитет ертӳҫисем тӗрӗслев ирттерсе те ку тӗслӗхре йӑнӑш тупайманни шухӑша ячӗ. Лагерь уставпа килӗшӳллӗн ӗҫлет-мӗн. Олег Николаев пур енлӗн тӗрӗслев ирттерме хушрӗ. Вӑл шутра кану вырӑнӗн докуменчӗсем саккунпа килӗшсе тӑнине хак памалла. Ларура пӑхса тухнӑ иккӗмӗш ыйту самолетпа вӗҫекенсене пырса тивет. Ют ҫӗршыв ҫыннисем Раҫҫее вӗҫсе килеҫҫӗ пулсан вӗсен 2 эрне килте лармалла. Кӑшӑллӑ вируспа чирлеменнине ҫирӗплетекен справкӑсӑр вӗсене самолета лартмаҫҫӗ. Раҫҫей гражданинӗсен вара чикӗ леш енчен самолетпа вӗҫсе килсен анализ тумалла. Ҫакна пурнӑҫламасан административлӑ явап тыттарӗҫ. Анализ тӳлевсӗр мар. Ҫакӑншӑн енчӗке ҫӳхетме тивет. Эрне кӑларӑм валли Алина Сусметова, Игорь Зверев. Кӑшӑллӑ вирус алхаснӑ тапхӑрта республикӑри хӑш-пӗр сыватмӑшсем ҫак мура ҫаклатнисене кӑна сиплетчӗҫ. Лару-тӑру лӑпланса пынӑ май паян вӗсем малтанхи йӗркепе ӗҫлеме пуҫларӗҫ. Шупашкарти травматологи центрӗ те халӗ шӑмшак чирӗпе аптӑракансене йышӑнма тытӑнчӗ. Пирвайхи пациентсем кунта эрне пуҫламӑшӗнче килсе ҫитрӗҫ. Операци умӗн пурте кӑшӑллӑ вирус ҫаклатнипе ҫаклатманнине пӗлме анализ параҫҫӗ. Ӳпкене компьютер томографийӗ тӑваҫҫӗ. Тӗплӗн тӗрӗсленӗ хыҫҫӑн ҫеҫ сиплем пуҫланать. Паян кун таранччен 70 операци таран тунӑ ӗнтӗ. Ҫывӑх вӑхӑтра центрта поликлиникӑда ӗҫлеме пуҫлӗ. Кунта хамӑр республикӑран кӑна мар, Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи ытти регионсенче те суранланнӑ ҫынсем пулӑшу ыйтса килеҫҫӗ. Кӑҫал травматологи центрӗнче планпа 6 000 ытла ҫынна операци тумалла. Чӑваш Ен иккӗмӗш тапхӑра куҫни диспансеризаципе профилактика тӗрӗслевне ирттерме май парать. Шупашкарти тӗп сыватмӑшра ҫак ӗҫе ҫурла уйӑхӗн 10-мӗшӗнчен пуҫӑнма палӑртаҫҫӗ. Диспансеризаци е профосмотр тума ҫынсене малтан предварительно ҫыратпӑр. Лечащий врач вӗсене предварительный записпа ҫак ӗҫ организоваться тӑвӑнать. Ҫавӑн пекех вӗсем отделение профилактики, медицинской профилактикине сразу килеҫҫӗ, регистратурӑра очередре тӑмаҫҫӗ. Ҫавӑн пекех вӗсем маска тӑхӑнса килес пулать. Кӗнӗ чухне вӗсене бесконтактный термометрии те пӗринте температурӑна виҫетпӗр. Ҫавӑн пекех тата пӗр метр ҫурӑ расстояние соблюдать тӑвас пулать пирӗн. Пирӗн отделение медицинской профилактики ҫак ӗҫе пуҫлама хатӗр, списоксем хатӗр. Ҫак пациентсемпе ҫывӑх вӑхӑтра ӗҫлеме пуҫлатпӑр. Кунта ҫакна та палӑртса хӑвармалла. 65 ҫултан аслӑраххисем, ача амӑшӗ пулма хатӗрленекенсем кӑшӑллӑ вируспа ҫыхӑннӑ чарусене пӑрахӑҫласан ҫеҫ диспансеризаци тухма пултарӗҫ. Чӑваш Ен кӑшӑллӑ вируспа ҫыхӑннӑ чарусене пӑрахӑҫламалли иккӗмӗш тапхӑрта пулин те ҫӑварпа сӑмсана хупласа ҫӳреме манмалла мар. Халӑха турттаракан транспортра, лавккара, ҫын нумай пухӑнакан ытти вырӑнсенче, чарӑнусенче маскӑпах пулмалла. Йӗркене еплерех пӑхӑннине вара мобильлӗ ушкӑнсем тӗрӗслесех тӑраҫҫӗ. Кунашкал тӗрӗслевсене мобильлӗ ушкӑнсем кунсеренех тухаҫҫӗ. Хальхинче вӗсем тӗп хулари пысӑк суту-илӳ вырӑнне ҫитрӗҫ. Кунта халӑх яланах йышлӑ, ҫавӑнпа та чир сарӑлас хӑрушлӑх пысӑк. Пасарта маскӑсӑр ҫынсем ҫӳрекелеҫҫӗ пулин те сутуҫӑсем вӗсене тавар сутмаҫҫӗ. Йӗркене пӑссан тавар илекенсене ҫеҫ мар, хӑйсене те явап тыттарнине ӑнланаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та тӳлевсӗр маскӑсем те, дезинфекци шӗвекӗсем те кашни лавкка умӗнчех пур. Общество апатланӑвӗн вырӑнӗсен те ҫак йӗркенех пӑхӑнмалла. Кафере апатланма юрамасть, ҫавӑнпа та ҫимӗҫе илсе тухса параҫҫӗ. Саккуна пӑхӑнманнисене административлӑ. Административлӑ майпа явап тыттараҫҫӗ. Пӗтӗмӗшле илсен йӗркене сутуҫӑсем пӑхӑнаҫҫӗ. Анчах та темиҫе вырӑнта дезинфекци ӗҫӗсене хӑш вӑхӑтра ирттернине, кӗлетке температурине виҫнине палӑртакан хутсем пулмарӗҫ. Ҫавӑнпа та ҫитес вӑхӑтра суту-илӳ вырӑнӗсен хуҫисене Шупашкар хула администрацине чӗнсе илӗҫ. Протокол ҫырнӑ хыҫҫӑн ӗҫсене суда ярса параҫҫӗ. Штраф виҫи тӗрлӗрен – 30 000 тенкӗрен пуҫласа 50 000 тенкӗ таран. Республика ертӳҫи Олег Николаев ку эрнере халӑх хуҫалӑх ыйтӑвӗсемпе те, социаллӑ тытӑма аталантарас тӗлӗшпе те вуншар тӗлпулу ирттерчӗ. Правительство ҫуртӗнче те, ялсемпе хуласене кайса та. Вӗсем пирки уйрӑммӑн калаҫӑпӑр-ха паянхи кӑларӑмра. Чӑн малтан вара сӑмахӑмӑр тӑван чӗлхемӗр ҫинчен. Республикӑра чӗлхесем ҫинчен калакан саккун тахҫанах пур. Тӳре-шара тӑтӑшах ӑна пурнӑҫласа еплерех пысӑк ӗҫ-пуҫ тунине хыпарласах тӑрать. Анчах чӑваш сӑмахӗ ҫулсерен чаксах пырать-ҫке. Тӑван чӗлхемӗр ют сӑмахсемпе тулса пыни кӗҫӗн ӑру ашшӗ-амӑшӗн чӗлхине пачах та пӗлменни тата ытти те пӑшӑрхантарать. Патшалӑх шайӗнче вирлӗ йышӑнусем тумасан лару-тӑру ҫивӗчленсе кӑна пырӗ. Ҫавна шута илсе Олег Николаев хушӑвӗпе кӗске вӑхӑтра чӑваш чӗлхине упраса аталантарас тӗллевпе программа хатӗрленӗ. Эрнекун ӑна пур енлӗн сӳтсе яврӗҫ. Ҫавра сӗтел тавра ирттернӗ тӗлпулура манӑн ӗҫтешсем те пулчӗҫ. Сӑмах Алексей Зотиков корреспондента. Тӑван чӗлхе – чӑваш халӑхӗн пуянлӑхӗ. Унӑн пуласлӑхӗ кашни чӑваша канӑҫсӑрлантармалла. Патшалӑх шайӗнче вара ҫак ӗҫе ятарлӑ программа йӗркелесе пырӗ. Паян та ҫак тивӗҫ ытларах вӗрентекенсем ҫине тиенет. Вӗсен те хӑйсен методикине ҫӗнӗлӗхсем кӗртмелле. Ҫамрӑксене интереслентерес тесе ҫак чӑваш чӗлхипе усӑ курма, чӑваш чӗлхине тӗпчеме, паллах, вот ҫав енлӗ паянхи кунри ҫӗнӗ технологисене усӑ курса тӗрлӗ енлӗ мероприятисем кӑна мар, вӗренмелли тата интереслентерекен материалсем те тумалла. Кӑсӑклантаракан меслетсем шутне, сӑмахран, вылямалли хатӗрсем кӗреҫҫӗ. Енчен те вӑйӑсем чӑвашла пулсан ачасем чӗлхепе урокра ҫеҫ мар, кулленхи пурнӑҫра та усӑ курӗҫ. Тӑван чӗлхене юратма вара мӗн ачаран вӗрентмелле. Ҫак ӗҫе, паллах, ҫемьерен пуҫламалла. Ачана ҫуралсанах чӑваш туйӑмне памалла, чӑваш чунне памалла. Сӑмахран, ачасем атте, анне тесен, паллах, чӑвашсен чӑвашлӑхӗ уже пуҫ мимине кӗрсе ларать. Ашшӗ-амӑшӗ чӑвашла калаҫсан ача пахчине кайиччен, вӗсен ача пахчине кайиччен аплай-каплай чӑвашла калаҫмалла. Кайран пирӗн садикран, шкултан ыйтма пулать, ман ҫуккӑ чӑваш чӗлхи тесе. Иртнӗ вӗренӳ ҫулӗнче чӑваш чӗлхине тӑван чӗлхе шайӗнче 45 проценчӗ ҫеҫ вӗреннӗ. Чӑваш шкулӗсенче вӗрентӳ министерстви пӗлтернӗ тӑрӑх эрнере 3-4 сехет тӑван чӗлхене вӗренеҫҫӗ пулсан вырӑс шкулӗсенче икӗ хут сахалрах. Ашшӗ-амӑшӗ те ачисене чӑвашла мар, вырӑсла вӗрентме хистет. Хӑшӗ-пӗри ҫакна чӑваш чӗлхин правилисем ҫирӗпленменнипе пӗрмай улшӑнусем кӗртнипе сӑлтавлать. Текст куҫарма тытӑннӑ ачипе ӗнтӗ хӗрача куҫарать те хӗрне девочка, мальчик тесе куҫарать, текстпа лармасть. Сӑмахсене уйрӑм ҫырни вӑл чӗлхене пӗтерес тени пулать. Нимле чӗлхере те пӗр пӗлтерӗшлӗ сӑмаха икӗ сӑмахпа ҫырмаҫҫӗ. Чӑваш чӗлхи аталанасси, чӑвашпа чӗлхепе калаҫасси вӑл пулмалла халӑх хушшинче кирлӗ япала пулмалла пӗрремӗшӗ. Анчах та вӑл нихҫан та пулмасть, енчен те уйрӑм ҫыннӑн, ҫамрӑкӑн-и е ваттин-и, шухӑш-туйӑмӗ, интерес пулмасан чӑваш чӗлхи патне. Орфографие ҫирӗплетмелле, вӗрентӳ методикине улӑштармалла, вӗрентекенсене ҫеҫ мар, чӗлхе тӗпчевҫисене хатӗрлемелле. Ларӑва хутшӑнакансем чӑваш чӗлхине упраса хӑварас тесен чи малтанах ҫак ӗҫсене пурнӑҫламаллине палӑртрӗҫ. Эрне кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Игорь Зверев. Культурӑпа тӑван чӗлхе ыйтӑвӗсене Чӑваш наци конгресӗнче те тапратрӗҫ. Конгресс хастарӗсемпе республика Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев тӗл пулчӗ. Чӑваш наци конгресӗ 1992 ҫултанпах халӑхӑн пӗрлӗхне упрас, наци туйӑмне вӑйлатас тӗллевсене тӗпе хурса ӗҫлет. Республика тулашӗпе тӗрлӗ ҫӗршыври чӑвашсен пӗрлӗхӗсемпе хутшӑнать вӑл. Тӗрлӗ регионта Акатуй, чӑваш ҫамрӑкӗсен фестивалӗсене, ҫавра сӗтелсемпе тӗлпулусем, уявсем ирттерни тӗнчипех сарӑлнӑ ентешсене пӗрлештерсе культура пуянлӑхӗпе йӑла-йӗркене упраса хӑварма май парать. Республика ертӳҫи Олег Николаев ҫак ӗҫе малашлӑхра тата та витӗмлӗрех тӑвас тесе пурнӑҫ ыйтакан мелсемпе усӑ курса. хурса тачӑ ҫыхӑнура ӗҫлеме чӗнсе каларӗ. Пирӗн вӑй пӗрлӗхре. Эпир яланах пӗрле чӑваш халӑхӗн ырӑ пуласлӑхӗшӗн ӗҫлеме хавас, палӑртрӗ Чӑваш наци конгресӗн президенчӗ Николай Угаслов туса ирттернӗ ӗҫ-хӗлӗпе паллаштарнӑ май. Тӑван чӗлхе пирӗн пурнӑҫра сумлӑ вырӑн йышӑнтӑр тесен унпа массӑллӑ информаци хатӗрӗсенче те, интернет уҫлӑхӗнче те анлӑн усӑ курмалла. Акӑ, сӑмахран, чӑвашла Яндекс куҫару туса хунин пӗлтерӗшӗ пысӑк, палӑртрӗ Олег Алексеевич. Малашлӑхра вара республика ертӳҫи кашни ҫулах Чӑваш Ен халӑхӗсен фестивалӗсене ирттерес, ҫавӑн пекех Чӑваш тӗррин кунне уявлас тӗллевлӗ. Тӗлпулӑва вӗҫленӗ май Олег Николаев чӑвашлӑх ӗҫӗнче палӑртнӑ хастарсене Чӑваш автономи облаҫӗ 100 ҫул тултарнине халалланӑ юбилей медалӗсемпе чысларӗ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев ӗҫлӗ ҫул ҫӳревпе Йӗпреҫ районӗнче пулчӗ. Республика ертӳҫи Пучинке ялӗнче ҫывӑх вӑхӑтра хута яма палӑртакан сыр цехӗпе, ытти объектсемпе те паллашрӗ. Тӗплӗнрех Юлия Адюкова корреспондент каласа кӑтартать. Пучинкери сӗт завочӗ хатӗрлекен продукци Атӑл тӑрӑхӗнчи регионсене, Мускав, Челябинск, Екатеринбург хулисене каять. Талӑкра 100 тонна сӗт тирпейлеме пултараҫҫӗ кунта. 2017 ҫултанпа йӗпреҫсем типӗтнӗ сӗт кӑлараҫҫӗ. Авӑн уйӑхӗнчен вара сыр та тума пуҫлӗҫ. Ҫӗнӗ цех хута кайни 20 ҫынна ӗҫ вырӑнӗпе тивӗҫтерӗ. Авӑн уйӑхӗнчех тепӗр пӗлтерӗшлӗ ӗҫе те вӗҫлемелле, тасатакан сооруженисем туса пӗтермелле. Ӑна ҫӗклеме хыснаран 42 миллион тенкӗ укҫа уйӑрнӑ. Газпа шыв пӑрӑхӗсене ҫыхӑнтарнӑ ӗнтӗ. Хальхи вӑхӑтра ҫуртӑн никӗсне хываҫҫӗ. Усӑ курнӑ хура шыва юхса тухмалли вырӑна хатӗрлеҫҫӗ. Ҫакӑ ҫутҫанталӑка сиен кӳмесӗр тухӑҫлӑ ӗҫлеме май парӗ. Тасатнӑ шывпа вара уйсене шӑварӗҫ. Малалла Олег Николаев Йӗпреҫри тӗп больницӑра чылай вӑхӑт пыракан юсав ӗҫӗсемпе паллашрӗ. Подрядчик объекта ҫуркуннех хута ямалла пулнӑ. Анчах ӗҫ-пуҫ вӑраха тӑсӑлса кайнӑ. Паянхи кун тӗлне палӑртнин 80 проценчӗ кӑна хатӗр. Август уйӑхӗнче пӗтӗм ӗҫсене паллах туса пӗтерӗҫ ӗнтӗ. Анчах та, тен, хӑш-пӗр ыйтусене вӗҫлеме пирӗн бюджетран пӑртак кӑна укҫа уйӑрса пама лекӗ. Мӗншӗн тесен яланхи пекех унччен малтан ӗҫсене палӑртнӑ чухне вот хӑш-пӗр япаласене калас пулать, питӗ кирлӗ япаласене, ҫак больница лайӑх пурнӑҫра ӗҫлетӗр тесе кирлӗ япаласене, шел пулин те, палӑртса хӑварман. Йӗпреҫри Патвар спортпа физкультура комплексӗнче юсав ӗҫӗсене те ҫав подрядчиках пурнӑҫлать. Кунта та ӗҫ графикран самай юлса пырать. Ҫак лару-тӑру подрядчике суйланӑ чухне тата проект докуменчӗсене йӗркеленӗ тапхӑрта тимлӗ пулмаллине палӑртать. Ҫул-йӗр ыйтӑвӗпе те ӗҫлеҫҫӗ йӗпреҫсем. Халӗ акӑ Комсомольски урамӗнчи тротуарсене сараҫҫӗ, хунарсем вырнаҫтараҫҫӗ. Олег Николаев Йӗпреҫри уҫӑ тӳпе айӗнчи этнографи музейне те ҫитсе курчӗ. Ӑна Чӑваш автономи облаҫӗ йӗркеленнӗренпе 60 ҫул ҫитнине халалласа уҫнӑ. Ҫавӑнпа та ҫак культура объекчӗн те кӑҫал ҫавра ҫул. Кунта 60 пине яхӑн экспонат упранать. Чӑваш халӑхӗн аваллӑхӗпе паллашас текенсем кашни ҫулах йышлӑн килеҫҫӗ кунта. Германинчен пулнӑ, Швейцаринчен пулнӑ, Югославинчен пулнӑ, ҫавӑн пек хӑнасем те пулаҫҫӗ пирӗн патра. Этнографи музейӗнче Чӑваш Енри туризма аталантарма пӗтӗм май пур, палӑртрӗ Олег Алексеевич культура объекчӗпе паллашнӑ хыҫҫӑн. Ӗҫлӗ ҫулҫӳреве вӗҫленӗ май республика ертӳҫи Йӗпреҫ районӗнчи ял тӑрӑхӗсен пуҫлӑхӗсемпе тӗл пулчӗ, халӑха кӑсӑклантаракан ыйтусене уҫӑмлатрӗ. Эрне кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Наталья Мальчикова, Бахтияр Велеев. Вӗсен ӗҫӗ республика сӑн-сӑпатне улӑштарать, ял-хуласене хӑтлӑлатса ҫӗнӗ сӑн кӳрет. Сӑмах строительсем ҫинчен. Ҫурла уйӑхӗн иккӗмӗш вырсарни кунӗнче вӗсем хӑйсен професси кунне паллӑ тӑваҫҫӗ. Уяв умӗн республика Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев ӗҫре пысӑк ҫитӗнӳ тунисене патшалӑх наградисемпе чысларӗ. Таким образом, чтобы Хӑтлӑ та илемлӗ ҫуртсем ҫӗклесси, социаллӑ тата экономика секторӗ валли ҫӗнӗ инфратытӑм йӗркелесси, мӗн тӗрлӗ ӗҫ пурнӑҫламаҫҫӗ-ши вӗсем, строительсем? Вӗсен ӗҫӗ курӑмлӑ кӑна мар, регион аталанӑвӗшӗн пӗлтерӗшлӗ. Сирӗн пархатарлӑ ӗҫӗре пула Чӑваш Республики хитреленет, ӳсет, аталанать. Эсир тӑрӑшса ӗҫлени патшалӑх тӗллевӗсене, наци проекчӗсене ӑнӑҫлӑн пурнӑҫлама май парать, палӑртрӗ республика Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев. Паллах, вӗсен ӗҫне республика ертӳҫисем ҫеҫ мар, ҫӗнӗ хваттере куҫакан кашни ҫемье туять. Йӑлана кӗнӗ тӑрӑх, строительство ӗҫӗнче пысӑк хисепе тивӗҫнисене вӑл патшалӑх наградисемпе хавхалантарчӗ. Малтан стропольщикем ирхине ӗҫлеттӗмччӗ, кайран прорабом ӗҫлеттӗмччӗ, кӑнтӑрлаҫисем вара ларатмӑнччӗ пӗр ҫыртӑма ҫуртсене хамӑрӗнче. Пӗчӗк кӑна организаци пулар, 20-30 ҫынччӗ. 20-30 ҫынран кайран 400 ҫынна ҫитрӗмӗр. Халь ӗҫлетпӗр, пӗчӗккен аванах ӗҫлетпӗр ҫавӑн пек. Ӗҫлес килет, халь тата ӗҫлесшӗн пӗр 10-15 ҫул. Строительствӑн тӗрлӗ тытӑмӗнче тухӑҫлӑ ӗҫлекенсене ҫавӑн пекех Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн Тав хучӗпе Чӑваш автономи облаҫӗ йӗркеленӗренпе 100 ҫул ҫитнине халалланӑ медальсемпе те чысларӗҫ. Эрне кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Андрей Шоклев. Олег Николаев ҫурт-йӗр ҫӗклекенсен ӗҫӗпе вырӑна ҫитсе те паллашрӗ. Сӑмах май каласан, республика ертӳҫин пирвайхи специальноҫӗ шӑпах строитель. Уяв умӗн вӑл ӗҫтешӗсемпе Шупашкарти Ҫӗнӗ хула микрорайонта тӗл пулчӗ. Алевтина Трифонова ИСКО пӗрлешӳре 20 ҫул ытла ӗҫлет. Ҫак вӑхӑтра миҫе ҫурт ҫӗклемен-ши, миҫе ҫын паха хваттер туянса савӑнман-ши тет Алевтина Григорьевна. Халӗ пирӗн ҫӗнӗ домсам ҫӗнӗлле майласа хитрелетсе тӑваҫҫӗ. Детский площадкӑсам та питӗ илемлӗ. Ҫынсем валли тӑрӑшаҫҫӗ-ха. Нумай ҫул тӑрӑшса ӗҫленӗшӗн Алевтина Трифонова строительство министерствин хисеп хутне тивӗҫрӗ. Строительство тытӑмӗнче Алевтина Трифонова евӗр хастар ҫынсем сахал мар. Вӗсенчен пӗри Светлана Шагаева. Вӑл паян Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ строителӗ ята тивӗҫрӗ. 34 ҫул ӗҫлетӗп. Ман аттепе анне те строитель пулнӑ тахҫан ҫамрӑк чухне. Вӗсем хыҫҫӑн ман та ҫамрӑк пулас килнӗ пул. Пирӗн хыҫҫӑн ҫуртсем хитре пулса юлаҫҫӗ-ҫке-ха ҫавӑншӑн. Паян Шупашкарта сахал мар ҫӗнӗ микрорайон ҫӗкленет, суйламалӑх пур. Ҫавӑнпа ҫынсем те хваттер туяннӑ чухне ҫурта ҫеҫ мар, ун таврашне те хак параҫҫӗ. Ҫак картиш питӗ килӗшрӗ пире. Мӗншӗн тесен кунта юлташсемпе те ларма пулать, кунта ачасемпе те ҫӳреме питӗ лайӑх. Кунта Атӑл ҫывӑхрах. Кунта тимӗр утсем ахаль кӗреймеҫҫӗ. Эппин, ачасемпе уҫӑлса ҫӳреме меллӗ. Ҫавнашкал картишсем тӗп хулара малалла та йӗркелеме палӑртаҫҫӗ. Анчах шел пулин те, пур ҫӗрте те лару-тӑру чаплӑ тееймӗн. Професси уявӗ умӗн те ҫивӗч ыйтусенчен пӑрӑнаймӑн. Кашни ҫыннӑн хӑтлӑ та илемлӗ хваттерте пурӑнас килет. Ӗмӗте хӑвӑртрах пурнӑҫлас тесе чылайӑшӗ нумай хваттерлӗ ҫурта хӑпартма укҫа хывать. Анчах хуҫасене палӑртнӑ вӑхӑтра илейменнисем те сахал мар. Ҫуртсенче пурӑнма пуҫлама мӗн чӑрмантарнине ятарлӑ ушкӑн тӗрӗслерӗ. Шупашкарти Асламас урамӗнчи 42-мӗш позицире строительство ӗҫӗсем вӗҫленнӗ теме те юрать. Гранит СК пӗрлешӗвӗн чӳречесем лартса пӗтермелле, ҫурт тавралӑхне хӑтлӑх кӗртмелле, кӑвак ҫулӑмпа тата ҫутӑпа тивӗҫтермелле. Пӗрлешӳ директорӗ Игорь Кашаев ҫурла уйӑхӗ пӗтиччен пӗтӗм ӗҫе вӗҫлеме пая кӗрекенсене хваттер уҫҫисем пама шантарчӗ. Ҫурта 2016 ҫултах купалама пуҫланӑ. 141 пая кӗрекенӗн иртнӗ ҫулах хваттерлӗ пулмалла пулнӑ. Кӑҫалхи утӑ уйӑхӗнче ӑна чӑрмавлӑ объектсен пӗрлехи реестрне кӗртнӗ. Ҫак йыша ҫывӑх вӑхӑтра Гагаринский пӗрлешӳ ҫӗклекен пиллӗкмӗш позици те кӗме пултарать. Ҫурт хальлӗхе 35% кӑна хатӗр. Комисси килнӗ вӑхӑтра та кунта ӗҫлекенсенчен никам та ҫукчӗ. Строительство министерстви лару-тӑрӑва куҫран вӗҫертнӗ. Ҫурта хӑпартакан организаци ертӳҫипе тӗл пулса йывӑрлӑхран тухмалли ҫул-йӗре палӑртӗҫ. Кил-ҫурт таврашӗсене хӑтлӑх илем кӳртессипе республикӑра чылай ӗҫ пурнӑҫланать. Хуласенче ҫеҫ мар, ял тӑрӑхӗсемпе саласенче те ҫак енӗпе аван тимлеҫҫӗ. Патӑрьел те ҫулсерен илемлетсех пырать. Нумай хваттерлӗ ҫуртсен картишӗсенче канмалли вырӑнсем, ача-пӑча лапамӗсем, сывлӑха ҫирӗплетмелли спорт хатӗрӗсем вырнаҫтараҫҫӗ. Маргарита Мельникова корреспондент ҫакна хӑй курса киленчӗ. Патӑрьелти Совет урамӗнчи нумай хваттерлӗ ҫурт картишӗ паянхи кун хӑтлӑ та меллӗ. Кунта ачасене вӑхӑта усӑллӑ ирттерме пӗтӗм майсем туса панӑ. Ярӑнмалли хатӗрсем, сывлӑха ҫирӗплетмелли тренажерсем, канмалли саксем. Пӗтӗмпех пӗр вырӑнта. Сӑмах май, Чӑваш Республикин ҫурт-йӗр тата коммуналлӑ хуҫалӑх министрӗ Александр Героев Патӑрьел тӑрӑхӗнче ӗҫлӗ ҫулҫӳревпе пулнӑ май ҫурт картишӗсене пӑхса ҫаврӑнчӗ. Кунти объектпа вӑл кӑмӑллӑ юлчӗ. Ӑна Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн муниципалитетсенче пурӑнмалли майсене лайӑхлатмалли хушма майсем пирки калакан хушӑвӗпе килӗшӳллӗн пурнӑҫа кӗртнӗ. Пӗтӗмӗшле 2 миллион ытла укҫа-тенкӗ тӑкакланнӑ. Кунта патшалӑх пулӑшу кӳнӗ пулсан, кӳршӗ урамра пурӑнакансем пуҫарулӑха хӑйсем ҫине илнӗ. Ача-пӑча лапамӗ хӑтлӑ та илемлӗ пулса тухнӑ. Ярӑнмалли хатӗрсем, хӑйӑр ҫинче вылямалли лаптӑк, ларса канмалли саксем пирки те манман. Кашниех кунта вӑхӑта кӑмӑллӑ ирттерме пултарать. Акӑ паян та кунта ача-пӑча хаваслӑ сасси илтӗнет. Тӗрӗссипе каласан, пирӗн ҫывӑхра ачасем валли вылямалли вырӑн ҫукчӗ. Ҫак шухӑшпа эпир ял поселенине карӑмӑр та мӑшӑрпа. Ҫак шухӑшпа ыйтрӑмӑр. Вӗсем хирӗҫ пулмарӗҫ. Пулӑшрӗҫ, оборудованисене пачӗҫ. Кӳршӗсемпе пӗрле кӗске вӑхӑтра эпир туса хутӑмӑр. Малашнехи тӗллевсене те палӑртаҫҫӗ кунта пурӑнакан ашшӗ-амӑшӗ. Тӗмсем, ешерекен чечексем лартсан аван пулмалла теҫҫӗ вӗсем. Сывлӑх ҫирӗплӗхӗ шыв тасалӑхӗнчен те чылай килет. Шӑрӑх кунсенче шыв ыйтӑвӗ татах та ҫивӗчрех тӑрать. Шӑмӑршӑ районӗнче пурӑнакансем 10 ҫул ытла таса та пахалӑхлӑ шыв ӗҫме ӗмӗтленеҫҫӗ. Анчах та ӗмӗтсем паянхи куна та пурнӑҫа кӗреймен-ха. Шӑмӑршӑри шыв управӑшӗ Хырла юханшыв ҫинче вырнаҫнӑ. Ӑна 2005-2009 ҫулсенче Чӑваш Ен халӑхне таса та паха шывпа тивӗҫтерес программӑпа ҫӗкленӗ. 460 миллион тенкӗ тӑкакланӑ. 2011-14 ҫулсенче шыв илмелли тата тасатмалли сооруженисене тунӑ. Пурнӑҫланӑ ӗҫсем 800 миллион тенкӗлӗх. Шыв управӑшӗ туллин ӗҫлесен 85 ялти 60 пин ҫынна шывпа тивӗҫтерме пулӗ. Кунта Шӑмӑршӑ районӗнчи кӑна мар, Патӑрьелпе Комсомольски тӑрӑхӗнчи ялсем те кӗреҫҫӗ. Чӑннипех те шыв кирлӗ. Эпир Шӑмӑрш ҫыннисене шыв паратпӑр, технический шыв тетпӗр ӗнтӗ. Анчах та ҫак водохранилище тунӑранпа халӑхсем ҫак ыйтӑва час-часах ҫӗклеҫҫӗ. Пирӗн района илсен 8 ялта шыв пӑрӑхӗсем тӑснӑ тата 4 ял ҫумӗнче шыв пӑрӑхӗсем иртсе каҫҫӗ, вӗсене ҫыхӑнтарма пулать. Шыв ҫуккипе ҫынсем кӑна мар, предприятисем те самай нуша кураҫҫӗ. Вӗсенчен пӗри Лига С пӗрлешӳ. Кунта бетонран строительство тытӑмӗнче усӑ курмалли тӗрлӗ продукци кӑлараҫҫӗ. Шыв тем пекех кирлӗ. Ҫак ыйтӑва хӑйсем те татса пама хӑтланнӑ-ха. 200 метрлӑ 2 скважина чавнӑ, анчах та шывӗ ҫук-мӗн унта. Ӗҫсене пурнӑҫласан шывпа Шӑмӑршӑри тата юнашар районсенче предприятисем те усӑ курма пултарӗҫ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев шыв ыйтӑвне 2-3 ҫулта татса парассине каларӗ. Кунта ларакан хатӗр-хӗтӗр лайӑх сыхланса юлни, оборудовани паянхи технологисене тивӗҫтерсе тӑни те ҫакна шантарать. Шӑмӑршӑ районӗнчи шыв пашнисем те юхӑнса кайнӑ иккен. Вӗсене ҫӗнетес тесе республикӑра ятарлӑ программа ӗҫлет. Анчах районти 15 пашньӑран унта виҫҫӗшӗ ҫеҫ кӗрейнӗ. Сӑлтавӗ – вӗсем уйрӑм ҫынсен е пӗр-пӗр пӗрлешӳ пурлӑхӗнче пулни. Ҫавӑнпа вӗсем юхӑнса кайнӑ пулсан та программӑна кӗреймен-ха. Олег Николаев строительство министерствине кашни районта ҫак ӗҫе тӗрӗслеме пур объекта та тивӗҫлӗ йӗркене ҫитермеллине каларӗ. Халӗ вара пирӗн кӑларӑмра кӗске тӑхтав пулӗ, ун хыҫҫӑн каллех тӗл пулатпӑр. Авӑн уйӑхӗн 13-мӗшӗнче Чӑваш Енре республика Пуҫлӑхне суйламалли кун. Малтанах Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ пулма 12 ҫын хапӑл тунӑ пулсан, паян вӗсем пиллӗкӗн. Хӑй кандидатурине хӑй тӑратнӑ Олег Николаев, Раҫҫей патриочӗсен партирен Сергей Матвеев, пенсионерсен партийӗнчен Николай Степанов, КПРФран Александр Андреев, ЛДПРтан Константин Степанов. Пуҫлӑх пулас текен кандидатсем районсемпе хуласенче штабсем йӗркелеҫҫӗ. Вӗсен ӗҫӗ-хӗлӗпе эпир сире паллаштарсах тӑрӑпӑр-ха. Чӑн малтан Олег Николаевӑн Ҫӗнӗ Шупашкарти халӑх штабне ҫитсе килер. Унтан Татьяна Раевская корреспондент хыпарлать. Олег Николаев пуҫарӑвӗпе ҫитес 5 ҫуллӑха Чӑваш Енӗн социаллӑ пурнӑҫӗпе экономика аталанӑвӗн комплекслӑ программине хатӗрлерӗҫ. Асӑннӑ программӑра муниципалитетсене пысӑк тимлӗх уйӑрнӑ. Ҫӗнӗ Шупашкарта тӗслӗхрен 7-мӗш шкулпа 6-мӗш гимназие, кадет лицейне юсаса ҫӗнетме, ача сачӗ, заводсем хӑпартма палӑртнӑ. Коммуналлӑ хуҫалӑх, сывлӑх сыхлавӗ, вӗрентӳ тытӑмӗсенче те калӑпӑшлӑ ӗҫсем пурнӑҫлӗҫ. Ҫӗнӗ Шупашкарта пурӑнакан ҫынсем унӑн программипе уже нумайӑшӗ паллашнӑ, пӗлеҫҫӗ. Ҫав программӑна ырлаҫҫӗ тесе калӑпӑр. Ҫав хушӑрах ҫитӗнекен ӑрӑва та ҫамрӑксене шута илсен эпир вӗсене каласа ӑнлантарса хамӑр панчи Ҫӗн Шупашкар хулара пурӑнакан ҫынсемпеле пӗр сӑмах тупса питӗ пысӑк ӗҫне туса парас пулать. Тӗп тӗллев – экономикӑна ҫӗклесси, халӑхӑн пурнӑҫ шайне лайӑхлатасси. Паллах, пӗлтерӗшлӗ ӗҫсене тума пурте пӗрле пулмалла. Ҫакӑнта тӗл пулни маншӑн, паллах, питӗ паллӑ япала. Кунта тӗрлӗ енлӗ халӑх пухӑнни, хӑйсен пурнӑҫне, ҫак общество пурнӑҫне питӗ хастар йӗркеленсе пыракан ҫынсем ҫак халӑх штабне кӗни мана, паллах, питӗ савӑнтарать. Тата унсӑр пуҫне ҫак халӑх ӗнтӗ эп хам енчен суйлав вӑхӑтӗнче тӑратнӑ программӑна чунтан-чӗререн халалласа йышӑнни, ҫав программӑна малалла пурнӑҫа кӗртсе пыма пулӑшса пыма сӑмах пани, паллах, тата та вӑй хушса хавхалантарса тӑракан япала пулса тӑрать ӗнтӗ паянхи кун мана валли. Пуҫлӑх пулас текенсен программисемпе интернет уҫлӑхӗнче те паллашма пулать. Олег Николаевӑн халӑх штабӗнче вара волонтерсен йышне те ҫырӑнма пулать. Халӑх штабӗсенче суйлав умӗнхи тӗп ӗҫ-пуҫ пулса иртет. Кандидатсем хӑйсен программисене, агитаци материалӗсене хатӗрлеҫҫӗ. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ ҫавӑн пекех Раҫҫей патриочӗсем парти шаннӑ Сергей Матвеевпа пенсионерсен партийӗ тӑратнӑ Николай Степанов кандидатсен штабӗсене те ҫитсе килчӗҫ. Кандидатсен тӗллевӗсем халӑхшӑн пысӑк пӗлтерӗшлӗ. Тӗпрен илсен вӗсем регион экономикин аталанӑвӗпе, ҫынсен кулленхи пурнӑҫне лайӑхлатассипе ҫыхӑннӑ. Раҫҫей патриочӗсем партин регионти уйрӑма тӑратнӑ Сергей Матвеев кандидат суйлав умӗнхи программинче депутатсемпе халӑх ыйтӑвӗсене тӗпе хурса вӗсене татса памалли мелсене мала кӑларнине калать. Программӑпа ӗҫе вӗҫлесе пыратпӑр. Районти депутатсемпе тӗл пулнӑ. Вӑхӑтра вӗсенчен нумай сӗнӳ канаш пулчӗ. Вӗсене пурне те шута тытма тӑрӑшатӑп. Халӗ пӗр шутлакансемпе тӗл пулатпӑр. Тӗллев патне ҫирӗп утӑмпа пырсан ҫакӑ пурнӑҫланчех. Пенсионерсен партийӗ шаннӑ Николай Степанов кандидатӑн та халӗ хӗрӳ тапхӑр. Унӑн суйлав умӗнхи программинчи тӗп тӗллевсем тавралӑха хӑтлӑх кӗртессипе, ял-хуласенче шыв ыйтӑвӗпе, фермерсене хушма пулӑшу парассипе, ҫавӑн пекех ӗҫ вырӑнӗсенче специалистсем ҫитменнине татса парассипе ҫыхӑннӑ. Тӗл пулатпӑр ҫынсемпелен, руководитель предприятисемпелен, вӗсен хӑйсен проблемисене кӑтартса параҫ. И эпир, конечно, хамӑр программӑна корректировать тӑватпӑр. Юлташсемпе калаҫатпӑр, ҫынсемпе те тӗл пулатпӑр. Вӗсене кӑтартса паратпӑр хамӑр мӗн тунине, мӗн тӑвасшӑн пулнине. Программӑпа пӗрлех кандидатсем тата вӗсемпе пӗр шухӑшлӑ ҫынсем агитаци материалӗсене хатӗрлеҫҫӗ. Ҫапла, Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн лавне туртас текенсен паян ларса тӑма та вӑхӑт ҫук. Коммунистсен партийӗ тӑратнӑ Александр Андреев кандидатӑн халӑх штабӗнче те хӗрӳ. Ку суйлав ытти ҫулхисенчен пач уйрӑлса тӑрать. Районсемпе хуласенче халӑхпа тӗл пулма, ҫынсен ыйтӑвӗсене итлеме никам та чармасть, тет Раҫҫей коммунисчӗсен партийӗн Чӑваш Енри уйрӑмӗ сӗнекен кандидат Александр Андреев. Ҫак вӑхӑтра эпир программа хатӗрленӗ, и ҫак программӑпа эпир халӑх умне тухатпӑр. Малашне тата та нумайрах ӗҫлеме тивнине палӑртать Александр Андреев. Уйрӑмах ял ҫыннисен ҫивӗч ыйту нумай иккен, вӗсене татса пама тӑрӑшмалла. Акӑ Шӑмӑршӑ тӑрӑхӗнче пӗр ял ҫыннисене шывпа тивӗҫтерессине пулӑшнине калать кандидат. Шупашкар, Сӗнтӗрвӑрри районсенчи халӑх та тӗрлӗ ыйтӑва уҫӑмлатасса кӗтет. ЛДПР парти сӗнекен Константин Степанов штабӗнче те чӗнӳ хучӗсем хатӗрлеҫҫӗ. Ҫывӑх вӑхӑтра агитаци материалӗсене те ҫынсем патне ҫитермелле. Раҫҫейре 8 ҫул ӗнтӗ «Анне усламҫӑ» проект пурнӑҫланать. Унта 60 регионти хастарсем хутшӑнаҫҫӗ. Чӑваш Енре вӑл виҫҫӗмӗш ҫул иртет. Проект пулӑшнипе ача ӳстернӗ чухне килте ларакан хӗрарӑмсем услам ӗҫӗпе паллашма пултараҫҫӗ. Ача ҫитӗнтернӗ чухне хӗрарӑмӑн килте ларса ҫемьене пӑхнипе ҫеҫ ҫырлахмалла мар. Куллен пурнӑҫлакан ӗҫе услама ҫавӑрма пӗлмелле. Ҫапла шухӑшлаҫҫӗ «Анне усламҫӑ» проекта пуҫарса яракансем. Кӑҫал кунта 90 ҫын хутшӑнас тесе ҫыру янӑ. Вӗсенчен 35-шӗ финала лекнӗ. Услам ӗҫне алла илес текен аннесем тӗрлӗ тытӑмра тӑрӑшасшӑн. Пӗри кулинари студине ӗҫлеттерсе ярасшӑн, килте туса илекен улма-ҫырларан смузи, коктейль, десерт тӑвасшӑн. Тепри брокколи, чечеклӗ купӑста туса илесшӗн. Вӗсене 400 тата 900 грамм виҫесемпе сутлӑха кӑларасшӑн. Тӗрӗс апатланакансемшӗн, сывӑ пурнӑҫ йӗркине тытса пыракансемшӗн ҫакӑ пӗлтерӗшлӗ пулмалла. Екатерина Васильева вара эко-пусмаран япаласем ҫӗлекен цех уҫасшӑн. Ҫак 5 кун питӗ усӑ пулчӗҫ мана валли. Питӗ нумай информаци хама валли илтӗм. Хӑшне интернетра аплах тупаймастӑн. Ҫак проектра эпир нумай экспертсемпе калаҫрӑмӑр. Хамӑр ыйтусене патӑмӑр, ответсене илтӗмӗр. Ҫавӑнпа та ҫак проект вӑл питӗ усӑ, питӗ кирлӗ. Эп шутлатӑп тата 5 кун мар та 10 кунта тума пулать. Аннесенчен ытларахӑшӗ ача-пӑча вӗренӗвӗпе шӑпӑрлансен вӑхӑтне усӑллӑ ирттерме май паракан ӗҫ пуҫарасшӑн-мӗн. Бизнесра ҫеҫ мар, ахаль пурнӑҫра та кирлӗ пулма пултаракан информацие нумай илнине каларӗҫ пӗр харӑссӑн усламҫӑ пулма ӗмӗтленекенсем. Кӑҫал вара тӳресем Олеся Кузьминан шоколадпа ӗҫлекен лаҫҫи чи лайӑххи пулнине палӑртрӗҫ. Ҫӗнтерӳҫӗ хӑйӗн ӗҫне малалла аталантарма 100 000 тенкӗлӗх гранта тивӗҫрӗ. Эрне кӑларӑм валли Алина Сусметова, Ирина Волкова, Андрей Спиридонов. Эрнекун Чӑваш Енри ӗҫпе социаллӑ хӳтӗлев министерстви анлӑ ларӑвӗ пулчӗ. Унта пӑхса тухнӑ ыйтусем кашни ҫыннах пырса тивеҫҫӗ. Кӑҫалхи ҫитӗнӳсем курӑмлӑ, анчах татса памалли те пайтах-ха. Паянхи кун тӗлне республикӑра 14 000 ытла нумай ачаллӑ ҫемье. Патшалӑх вӗсене тӗрлӗ енлӗ пулӑшу кӳрет. Кӑшӑллӑ вирус алхаснӑ тапхӑрта акӑ социаллӑ пособисемпе хушма тӗрев укҫисем панӑ. Амӑшӗн капиталӗнчи укҫана ӳстернӗ. Ҫак пулӑшупа пурӗ 260 000 ытла кил-йыш усӑ курма пултарнӑ. Ҫӑмӑллӑх кӳрекен мелсемпе тӗрев укҫисем малашне те пулӗҫ. Нумай ачаллӑ сахал тупӑшлӑ ҫемьесене шкула каякан кашни вӗренекеншӗн 500 000 тенкӗ укҫа парӗҫ. Ыйту-ҫырусене тепӗр эрнерен йышӑнма пуҫлӗҫ. Ҫитес ҫултан вара 5. Пилӗк е ытларах ачаллӑ ҫемьесене транспорт налукӗ тӳлес енӗпе ҫӑмӑллӑхсем кӳрӗҫ. Патшалӑх енчен паракан пособи виҫине те ӳстерӗҫ. Республикӑра чухӑнсен йышне чакарас енӗпе те чылай ӗҫ-пуҫ тума палӑртаҫҫӗ. Тепӗр ҫул 5000 яхӑн ҫемьепе социаллӑ контракт ҫырас тӗллевлӗ. Ҫакӑ 2024 ҫул тӗлне чухӑнлӑх шайне икӗ хут чакарма май парӗ. Пурнӑҫ шайне ӳстерес тӗлӗшпе аслӑ ӳсӗмри ҫынсемпе инвалидсем валли ятарлӑ ултӑ центр уҫма палӑртаҫҫӗ. Унта вӗсем пултарулӑхне аталантарма, спортпа туслашма, компьютерпа финанс ӗҫӗсене вӗренме пултарӗҫ. Пирӗн хамӑн социаллӑ хӳтлӗх паракан центрне, комплекслӑ центрне илсессӗн, пирӗн паян 20-е яхӑн тӗрлӗ программӑсем пур. Активное долголетие мӗнӗпе, программипе эпир тӗрлӗрен площадкӑсем пур. Сывлӑх енне мӗнле спортпа заниматься тӑвас енӗпе, ал ӗҫӗсене мӗнле хитре япаласем тӑвас енӗпе, театральный студисем пур. Аслӑ ӑрушӑн, ачасемшӗн, хӳтлӗх шыракан ҫынсемшӗн вӑй хуракансем яланах тава тивӗҫлӗ. Анлӑ ларӑва вӗҫленӗ май республика ертӳҫи Олег Николаев социаллӑ хӳтлӗх ӗҫӗнче палӑрнисене патшалӑх наградисемпе чысларӗ. Эрне кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Николай Скворцов. Ҫурла уйӑхӗнче кашни ҫулах пенси ӳсет. Анчах пурин те мар. Ҫак уйӑхра ӗҫлекен пенсионерсене иртнӗ ҫул пуҫтарнӑ баллсене хушса параҫҫӗ. Ҫулталӑк хушшинче пенсионерсем 3 балл таран пуҫтарма пултарнӑ. Пӗр балл 93 тенкӗпе танлашать. Ӳсӗм кашни ҫыннӑн тӗрлӗрен пулӗ. Вӑтамран 167 тенкӗ те 23 пуспа танлашӗ вӑл. Ҫак улшӑну республикӑри 83 пин ҫынна пырса тивет. Ҫак ӳстерӗве заявлени ҫырмасӑрах пенси фончӗ хӑех шутласа парать. Ҫак августри пенсисемпе пӗрле ҫак ӳстернине илеҫҫӗ. Ҫак уйӑхран пенсин пухӑнса пыракан тата ун ҫумне хӑй укҫине хушса пынӑ ҫынсен укҫи те ытларах пулӗ. Вӑтамран ҫак ӳстернӗ хыҫҫӑн пухӑнса пыракан пенси шайӗ 530 тенкӗпе танлашрӗ. Срокпа паракан пенсин шайӗ 1903 тенкӗпе танлашрӗ. Чӑн та, пухӑнса пыракан пая республикӑри пенсионерсенчен ытларахӑшӗ пенси фондӗнчен илнӗ. Ҫавӑнпа та ҫак ӳсӗм 830 ҫынна ҫеҫ пырса тивӗ. Ҫитес ҫул Чӑваш ҫӗрӗ ҫинче Сӑрпа Хусан хӳтӗлев чиккисене тума тытӑннӑранпа 80 ҫул ҫитет. Хӳтӗлев чиккисене тӑвакансен ӗҫ паттӑрлӑхне халалласа Чӑваш Енре тӗрлӗ ӗҫ-пуҫ ирттерме пуҫланӑ. Сӑр хӳтӗлев чикки Илле тӑвӗ ялӗ ҫывӑхӗпе иртнӗ. Чылай ҫул иртнӗ пулин те хӳтӗлев чикки паян та аванах курӑнать. Сӑр тӑрӑхӗнче кунта Сӑр юхан шывӗ тӑрӑх. Сӑр вӑл пӗтӗмпе 841 километр. Пирӗн чӑваш территорийӗпе Улатӑр патне ҫитиччен 200 километр ытла юхса выртать. Ҫав тӑрӑхӗнче сылтӑм ҫыран хӗрринче шӑп та лӑп окопсем, дзотсем, дотсем, траншейсем чавнӑ. Пуҫланнӑ октябрьте, октябрь варрисенче, пӗтернӗ январь вӗҫӗнче, 42-мӗш ҫулта. Сӑр хӳтӗлев чиккине чавнӑ ҫӗртре пӗр вӑхӑтрах 110 пин ҫын ӗҫленӗ. Пӗтӗм йывӑрлӑхӗ ачасемпе хӗрарӑмсем ҫине тиеннӗ. Кашни ҫын пӗрер кубометр ҫурӑ таран ҫӗр кӑларнӑ. 1941 ҫулта хӗле те шартлама пулнӑ. 45 градус таран сивӗре те ӗҫ чарӑнман. Ҫӗре ӑшӑтас тесе кӑвайтсем чӗртнӗ. Вут-шанкине ҫывӑхри вӑрмантан йӑтнӑ. Ӗҫ хатӗрӗсем пурне те ҫитмен. 10 ҫынна пӗр лум пулнӑ. Чӑваш Республикинчи хӗрарӑмсен канашӗн ертӳҫи Наталья Николаева хӳтӗлев чиккине тӑвакансен ӗҫ паттӑрлӑхне асӑмра хӑвармаллине палӑртрӗ. Ҫак тӗллевпе асӑну вырӑнӗсем, палӑксем йӗркелемелле. Кӑҫалхи чи паллӑ пулӑмсем чӑваш автономине йӗркеленӗренпе пӗр ӗмӗр ҫитни тата Аслӑ Ҫӗнтерӗвӗн 75 ҫулӗ. Ҫӗрпӳ районӗнчи Василий Капитоновшӑн икӗ ҫавра ҫулӗ те питӗ пысӑк пӗлтерӗшлӗ. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫин ветеранӗ ҫак кунсенче 100 ҫул тултарчӗ. Тем те курнӑ кун-ҫулӗнче ырлӑхне те, хурлӑхне те. Пӗр ӗмӗр ӗмӗрленӗ Василий Капитонович асӗнче вӑрҫӑ тапхӑрӗ те, тӑнӑҫ пурнӑҫ та вӑчӑрари шӑрҫа пек. Хурисемпе шуррисем черетленсе пыраҫҫӗ. Тавлашуллӑ самантсем те яланах пулнӑ пурнӑҫра. Колхозсем тӑватчен ҫуралнӑ. 32-мӗш ҫулта пирӗн ялта колхоз турӗҫ. Красный Октябрь ялта колхоз. Интересно. Собрание тӑваҫҫӗ, собрание. Пичче совершенно вӑрҫаҫҫӗ, ҫап-ҫаҫ ял лезеш. Пӗри колхоз килнӗ, тепри кирлӗ мар тет. Хаяр ҫапӑҫусене ентешӗмӗр Украина ҫӗрӗнче кӗнӗ. Венгри, Румыни ҫӗршывӗсене ирӗке кӑларнӑ ҫӗре хутшӑннӑ. Атакӑна кайни, юнашар пыракан юлташсене ҫухатни, тӑван яла ҫӗнтерӳпе таврӑнни. Паянхи кунчченех йӑлтах тенӗ пекех асра. Калама пуҫласан чарӑнма та ҫук. Итлеме пӗлекенсем юнашар чухне вара пушшех те. Вӑрҫӑ паттӑрӗ мӑшӑрӗпе ҫичӗ ача ҫуратса ӳстернӗ. 14 мӑнук, кӗҫӗн мӑнукӗсем 39-ӑн. Вӗсен те ачисем пур. Пилӗк ӑрӑва курса пурӑннӑ Василий Капитонович. Шкул ачисемпе те халӗ те тӑтӑшах тӗл пулать вӑл. Чыслӑ ентешне ҫавра ҫулпа сумлӑ ҫынсем саламларӗҫ. Район ертӳлӗхӗ, Ҫӗрпӳ тӑрӑхӗн хисеплӗ ҫыннисем. Республика ертӳҫи Олег Николаев Василий Капитонова Чӑваш Ен 100 ҫулне халалланӑ медаль пама йышӑннӑ. Вӗсем те лайӑх пурӑнӑр, туслӑ пурӑнӑр, пӗр-пӗрне пулӑшӑр. Ҫӗрсен илсе пурӑнӑр тоже. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫин вут-ҫулӑмӗ витӗр тухнисем, шел пулин те, кунран-кун сахаллансах пыраҫҫӗ. Вӗсемпе юнашар тӑма телей пӳрнӗ чухне епле чӑтӑн-ха, чунтан савӑнса, паттӑрсене мухтаса ҫарти евӗр харӑссӑн саламламасӑр. Ура! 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 Халӑх йышлӑ пухӑнакан вырӑнсем 4 уйӑх ӗҫлемерӗҫ. Культура керменӗсемпе театрсем те вӑхӑтлӑха шӑпланчӗҫ. Кӗркунне вара сцена ӑстисем куракана савӑнтарма хатӗрленеҫҫӗ. Вӑраха тӑсӑлнӑ кану хыҫҫӑн паян республикӑри театрсем ӗҫе пуҫӑнчӗҫ ӗнтӗ. Константин Иванов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх академи драма театрӗн артисчӗсем пандеми тапхӑрне мӗнлерех ирттернине тата ҫӗнӗ сезонта мӗн тума палӑртнине манӑн ӗҫтешсем тӗпчерӗҫ. Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ артисчӗ Аркадий Андреев сцена ҫинче вылямасӑр пурӑнма питӗ йывӑррине калать. 30 ҫула яхӑн театрта ӗҫлет пулин те 4 уйӑх таранах халӑх ҫине тухманни нихӑҫан та пулман тет. Ларсах мар ӗнтӗ эпир дистанци мелӗпе ӗҫлерӗмӗр ҫапла вӗт. Дистанци мелӗпе ӗҫлерӗмӗр пулсассӑн та, анчах вӑл сцена ҫинче ӗҫлекен артиста ун пек ӗҫлени вӑл пӗртте кирлӗ япала пек туйӑнмасть. Мӗншӗн тесессӗн телевизор ҫине пӑхнӑ пек калаҫса ларатпӑр эпир, пьеса вулатпӑр, пире режиссер ун пекрех, кун пекрех калать ӗнтӗ. Анчах та эпир пӗр-пӗринчен илсе, пӗр-пӗрин чунне кӗрсе ӗҫлеме вӗреннӗ артистсем. Килте ларнӑ тапхӑра тӑван тӑрӑхра ирттернине калать Аркадий Андреев. Ытти нумай артист та кану кунӗсене ялта е дачӑра кунланӑ. Эпӗ те ялта ытларах пурӑнтӑм. Артист валли вӑл килте ларасси ҫав тери япӑх япала. Мӗншӗн тесен эпир ведь-ха халӑхпа ӗҫлетпӗр, халӑх валли ӗҫлетпӗр. Халӑх ҫукки пирӗн чуна вӑл уҫаймасть. Мӗншӗн тесен мӑкланса та мӑкланса пыратпӑр. Халӑх вӑл пирӗншӗн ҫутӑ ҫул, вӑл пирӗншӗн вӑй, пирӗншӗн вӑл пархатар. Тытрӑм та такси тытса карӑм, маскӑсем тӑхӑнса, перчаткӑсемпе ӗнтӗ. Карӑм та пуҫларӑм ӗҫлеме пахчара. Кашни кун ирех кайнӑ та дачӑна, вара каҫхине тӗттӗм пулас патне килнӗ. Мӗншӗн тесен ӗҫӗ унта, май уйӑхӗнче унта ҫывӑрмасӑр ӗҫлесен те пӗтмест унта ӗҫ. Мӗншӗн тесен ҫӗр ӗҫӗ вӑл питӗ йывӑр ӗҫ-ҫке-ха. Ӑна пӗтӗмпе тумалла. Ҫынран намӑс иртсе ҫӳреҫҫӗ. Мӗнле ку артистсем пурӑнаҫҫӗ кунта, пӗтӗм ҫум курӑк айне пулнӑ тесе. Ҫавӑнпа питӗ тӑрӑшса паян кунччен те ҫаплах ҫавӑнта пахчана. Пултарулӑх ҫыннисем кӗтмен канӑва та усӑллӑ ирттерме пӗлеҫҫӗ. Пӗрисем хуҫалӑх ӗҫне кӳленнӗ пулсан, теприсем вара ҫӗнӗ проектсем хатӗрленӗ. Константин Васильевич Иванов 130 ҫуралнӑранпа 130 ҫул ҫутине халалласа эпир ҫӗнӗ телепроект ӳкертӗмӗр. Силпи ҫӑлкуҫӗсем. Ӑна эпир Зоя Аркадьевна Яковлевӑпа ӳкертӗмӗр. Ман шутпа ӑнӑҫлӑ проект пулнипе. Вара эпир тата тепӗр ҫӗнӗ телепроект шутласа хутӑмӑр. Ӑна вара эпир Чӑваш автономийӗ ҫуралнӑранпа 100 ҫул тултарнине халалларӑмӑр. Вӑл пирӗн телевиденипе те пырать-ха ӗнтӗ. Телевулав Чӑваш Ен, тӑван ен. Унта пирӗн артистсем тӗрлӗ-тӗрлӗ сӑвӑсем вулаҫҫӗ. Артистсем театра пурте савӑнса, шанӑҫпа, ҫӗкленӳллӗ туйӑмпа килеҫҫӗ. Сценӑшӑн тунсӑхлани кашнин куҫӗнче курӑнать. Театрӑн илемлӗх ертӳҫи Валерий Яковлев амак нумай тӗллеве пурнӑҫлама чӑрмантарнине калать. Сӑмахран, палӑртнӑ спектакльсене хатӗрлесе ҫитереймен. Эппин, куракан патне вӗсем кӑҫалах ҫитеймӗҫ. Мӗн палӑртнӑччӗ-ха эпир? Ӗҫлеме пуҫланӑ сцена ҫинче ӗнтӗ выляма та хатӗрччӗ кӑштах ӗнтӗ. Ку Владислав Николаев ҫырнӑ «Кӗтӳҫ» ятлӑ драма пулмарӗ. Ун хыҫҫӑн Ухсай Яковлев ҫырнӑ «Шуйттан чури» трагеди, сӑвӑлла трагеди. Кӑна грантпа пире, эпир грант ҫӗнсе илнӗччӗ. Кӑҫал кӑтартатпӑрах. Тепӗр «Шутки глухомани» ӗнтӗ вырӑсла вӑл, кӑна Ҫӗпӗр драматурги комедийӗ, ку камит. Ӑна кӑларма тӑрӑшӑпӑр-ха ӗнтӗ. Ытти палӑртнӑ ӗҫсене ҫитес ҫула куҫарма тивӗ. Вӑл шутра Юлия Николаеван «Инкеклӗ телей» калавӗ тӑрӑх Михаил Сунталӑн «Хура тум», Марина Карягинӑн «Телей кайӑкӗ» пьесисемпе лартнӑ спектакльсем. «Эпӗ халӑх пуласлӑхӗ». Ҫапла хӑюллӑн ят панӑ хӑйӗн автобиографиллӗ кӗнеки-альбомне Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ художникӗ Георгий Фомиряков. Ҫак кунсенче пичетленсе тухнӑ кӗнекере ӳнерҫӗн ӗҫӗ-хӗлӗпе ҫывӑхрах паллашма пулать. Эпир ӑна йӗрлерӗмӗр те ӗнтӗ. Георгий Фомиряков ӳнерҫӗ Шупашкар районӗнчи Чаканар ялӗнче ҫуралнӑ. Мӑн асаттесен ҫӗрӗ ҫинче вӑл хӑйӗн меслетне тӳрремӗнех тупнине калать. Тӑван тӑрӑхра вӑл ӑсталӑхне туптанӑ. Кунта пултарулӑх сӑнав лаҫҫи, картинӑсен галерейи тата авалхи музей хута янӑ. Ӳнерҫӗ хӑйӗн ҫуртне те «Сарӑ хӗвел ҫурчӗ» тет. Этнофутуризм, мӗншӗн тесен этно вӑл хӑрах аллипе аваллӑха, футура малаллӑха тӑсать. А эпир хам кунта пурӑнатпӑр. Ҫавӑнпа та икӗ вӑхӑта пӗрле ҫыпӑҫтаратӑп. Эп хам урлӑ кӑларатӑп. Эп вырӑсла каласан проводник. Вот, проводник. Ман витӗр веҫех тухать ҫав энергисем тухаҫҫӗ. Эп художник вӑл энергисене ҫырса кӑтартакан ҫын вӑл. Хӑвата ҫырма чылай майпа пулать-мӗн. Сӑмахпа, ӳнерпе е юрӑ-кӗвӗпе. Кӗнекере ӳнерҫӗн тӗрлӗ пултарулӑх мелӗсене курма пулать. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑ пурнӑҫлакан Олег Николаев Георгий Фомиряков ӳнерҫӗ чӑваш культурине пысӑк тӳпе хывнине палӑртрӗ. Художник искусствӑра хӑй юхӑма пуҫарса яни унӑн ӗҫне малалла тӗпчемеллине каларӗ. Савӑнӑҫлӑ лару-тӑрура Олег Николаев Георгий Фомирякова Чӑваш автономи облаҫӗ йӗркеленӗренпе 100 ҫул ҫитнине халалланӑ медальпе чысларӗ. Эрне кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Татьяна Молокова, Николай Скворцов. Раҫҫей тата Чӑваш Республикин пӗрлештернӗ командине кӗрекен спортсменсем тренировкӑсем ирттерме пуҫларӗҫ. Коронавирус чирне чарас тӗллевпе йышӑннӑ чарусен иккӗмӗш тапхӑрне кӗнипе ҫыхӑннӑ ҫакӑ. Спорт тата физкультура тытӑмӗн малашнехи аталанӑвне ку енӗпе яваплӑ министерствӑн коллегийӗн анлӑ ларӑвӗнче тишкерчӗҫ. Унта манӑн ӗҫтеш Надежда Яковлева пулчӗ. Пуш уйӑхӗренпе спорт керменӗсем ӗҫлемеҫҫӗ, ӑмӑртусем иртмеҫҫӗ. Спортсменсемшӗн ку, паллах, пысӑк тӗрӗслев тата йывӑрлӑх. Кун пек пысӑк тӑхтав туни утма вӗреннипе танах. Тренировкӑсене ҫӗнӗрен пуҫламалла, палӑртаҫҫӗ тренерсем. Ҫавӑнпа та вӗсен те ҫӗнӗ мелсене алла илме тивнӗ. Спортсменсем киле кайнӑ, вӗсем нумайӑшӗ пирӗн районсенче пурӑнаҫҫӗ, хӑйсен ялӗсенче тренировкӑсем тунӑ. Хӑйсен тунӑ тренировкисене вӗсем видео ҫине ӳкерсе пире ярса панӑ. Эпир вӗсене пӑхнӑ, сайт ҫине те вырнаҫтарнӑ. Вӗсен, калӑпӑр, техникине те контролировать тунӑ, тӗрӗс утаҫҫӗ, тӗрӗс мар-и. Тренерсем те кашни кунах вӗсемпе вӗсен патне шӑнкӑравланӑ, тренировка плансем ҫырса панӑ. Ҫавӑнпа та нумай ача ҫак пандемини вӑхӑтӗнче те, пандемии вӑхӑтӗнче те тренировкӑсем тунӑ. Ыран пирӗн Олимпийский стадионта, мӗнле калас ӗнтӗ, контрольный тренировка пулать. Пӑхатпӑр ӗнтӗ, мӗнле формӑра вӗсем. Пирӗн час, пирӗн сентябрь пиллӗкмӗшпе улттӑмӗшӗсенче чемпионат России пулать. Ҫавӑнта пирӗн команда йӗркелемелле. Ыранхи тренировка хыҫҫӑн ҫак командӑна ӗнтӗ эпир йӗркелетпӗр. Халӗ Чӑваш Республикин пӗрлештернӗ командине кӗрекен спортсменсен тренировка ирттерме юрать. Ҫавӑнпа та хӗрӳ хатӗрленӳ пуҫланнӑ ӗнтӗ. Ӗҫлемелле анчах питӗ лайӑх ӗҫлемелле. Вӑхӑчӗ вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче мар вӗт. Вӑрҫӑ иртсе кайнӑ. Хальхи вӑхӑтра хамӑр ӗҫлесен Турӑ пулӑшсах результатсем килеҫҫӗ тесе шутлатӑп. Раҫҫей Президенчӗ ҫӗршыв аталанӑвӗн стратегине палӑртнӑ май ҫитес вунӑ ҫулта спортпа туслисен шутне 70 процента ҫитерме хушнӑ. Чӑваш Ен ку енӗпе кӑтартуллӑ регионсен хушшинче 5 ҫулта хисеп 12% ӳснӗ. Халӑхӑн 46 проценчӗ куллен спортзала утать. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев кӑтартӑва ӳстерме мӗн пур майсемпе усӑ курмаллине каларӗ. Кӑнтӑрла спорт керменӗсенче ҫын нумаях мар. Ҫавӑнпа та ҫак вӑхӑтра ватӑсем тӳлевсӗрех ҫӳреме пултарӗҫ. Спорт объекчӗсем те кашни. ял-хуларах пулмалла. Ҫавӑнпа ҫитес ҫултан спорт керменӗн пӗрлехи проектне йышӑнӗҫ. Ку вӗсене хӑвӑртрах тума май парӗ тата хак та йӳнӗрех пулӗ. Кӑҫалах районсенче 10 футбол уйне туса пӗтермелле. Ачасене вара професси шайӗнчи спортсменсемпе спорт клубӗсен тӗслӗхӗ хавхалантарма тивӗҫ. Иртнӗ ҫул 202 спортсмен Раҫҫейӗн пӗрлештернӗ командисене кӗме пултарнӑ. Кун пекки халиччен пулман. Коллеги йышне кӗрекенсем те спорта аталантарас тӗллевпе сахал мар сӗнӳ-канаш пачӗҫ. Ветерансем акӑ хӑйсен ӑмӑртӑвӗсене спортсменсеннипе пӗрлештерме сӗнчӗҫ. Ку тӑкаксене чакарма май парӗччӗ. Шкулсенчи спортзалсем каҫсерен пушах, анчах паян унта терроризма хирӗҫ йышӑннӑ йӗркепе килӗшӳллӗн ют ҫынсене кӗртме юрамасть. Ҫак ыйтупа Патшалӑх Думин депутачӗ Анатолий Аксаков патне тухнӑ. Шупашкарти тата Ҫӗнӗ Шупашкарти хоккей керменӗсенче ял ачисем тата вӗсен тренерӗсем валли семинарсемпе тренировкӑсем ирттерес тӗллевлӗ. Николаев. Ҫурла уйӑхӗн 3-мӗш вырсарни кунӗнче Шупашкар хули ҫуралнӑ кунне паллӑ тӑвать. Пандеми хӑрушсӑрлӑхӗ сирӗлсе пӗтменнине кура халӑх йышлӑ пухӑнмалли мероприятисем кӑҫал пулмӗҫ. Апла пулин те уявсӑр тӑрса юлмӑпӑр. Чылай ӗҫ-пуҫа онлайн мелпе ирттерме тивет. Ҫав шутра уҫӑ тӳпе айӗнчи Нарспи спектакле те. Ӑна кӑшт маларах Константин Иванов скверӗнче ӳкерсе илме палӑртнӑ. Хӑнасене тарават Чӑваш Ен наци кухнин фестивальне ҫурла уйӑхӗн 10-мӗш-11-мӗшӗсенче йӗркелӗҫ. Ҫӗнтерӳҫӗсем хула кунӗнче чӑваш апатне хатӗрлӗҫ. Чи ӑнӑҫлӑ рецептсене пуҫтарса ятарлӑ кӗнеке пичетлесе кӑларма та палӑртнӑ. Ҫак тӗллевпе ӑсталӑх класӗсем те пулӗҫ. Унсӑр пуҫне классика ҫыранӗ, кӗвӗ фестивалӗ, Атӑлҫи фольклорӗ, культура форумӗ, Атӑлҫин асамат кӗперӗ тата ытти мероприятисем те пулӗҫ. Хисепе тивӗҫнӗ ҫынсене юбилей медалӗсемпе чыслӗҫ. Уяв салютне вара ҫулталӑк вӗҫне куҫарма палӑртнӑ. Раштав уйӑхӗн 25-мӗшӗнчен пуҫласа фейерверксен фестивалӗ иртӗ. Регионсем чикӗсӗр хутшӑнусем курава ытти регионсенчен хӑнасем хутшӑнтарма май килмӗ. Ҫавна май Чӑваш Енри малта пыракан пӗрлешӳсемпе паллаштаракан куҫса ҫӳрекен баннерсене, вокзалсемпе аэропортсене тата ытти курӑмлӑ вырӑнсене вырнаҫтарма палӑртнӑ. Регион ертӳҫи ку шухӑша ырларӗ. Анчах та стендсене мультимедиа экранӗсем кӑтартсан тата та аванрах пулӗччӗ, терӗ вӑл. Наци телекуравӗ Шупашкарӑн ҫуралнӑ кунӗ тӗлне ятарлӑ кӑларӑмсем те хатӗрлет, пӗрлех пуласчӗ. Пирӗн ҫитес тӗлпулу вара тепӗр эрнерен унччен сывпуллашатпӑр. Чипер юлӑр.